acidum nitricum recipe nitratis exiccatae potassae acidi sulfurici singulorum libras duas pondre misce in retorta vitrea distillet acidum nitricum balneo arenae, donec vapor ruber prodeat. Dein, adiecta in super uncia nitratis exicatae potassae, acidum distillet iterum eodem modo pondus specificum acidi nitricist ad pondus specificum aquae destilatai, ut mille quingentai partes sunt ad mille partes. Grana ducenta dodecim cristallorum subcarbonatis sodae saturantur, ab granis centum huius acidi